An·chingara giljaosan Isol bi·gipa ong·aigenma, aro giljaosan an·chingara Isolko gisik ra·gipa ong·aigenma? Bang·a manderangan aganaje, jegita papi ong·oba, an·ching Robibarkode gisik ra·na nanga, Robibar salsa ma·mangkode giljachi re·na nanga ine agana. Indiba Bible-ara maiko agana, Ephesia odhai 5 pod 20-o agana. Pangnan pilakni gimin an·chingni Gitel Jisu Kristoni bimingo Pagipa Isolko mitelbo inesa agana. An·chingde pilakni giminan pangnan an·chingde Isolko mitelna nangana. Aro pilak somoian an·chingde Isolko am·gipa ong·na nanga. Aro Isol gri an·chingni janggi tangna amja. Aro Isolan pilakkon dakna amgipa ong·a. Aro Isol gride an·ching mamingba dakna amja. Isolsa an·chingna pilakkon dakna amgipa ong·a. Uni gimin an·ching Isolko guale janggi tangjana. Pilak somoian an·chingna Isolkode nanga. Uni gimin ripeng anga na·simangko mol·molna ska, na·simang Isol gri janggi tanggipa ong·jana. Uni gimin an·ching Isolko watgaljana, Isolsan pilakko dakna amgipa ong·a. Maina an·chingni janggi tanganio Setanara pangnan salpakna jotton ka·gipa ong·ana. Mitela ia video-ko na·simangni chakchike nipaanina na·simangna Isol bang·bee patichina. Aro ia angni video-rangko like ka·bo, subscribe ka·bo, aro share ka·bo. Maina an·chingde Kristian dedrang ong·ode, an·chingde namgipa kattarangkode an·chingde share ka·gipa ong·na nangana. Maikai ong·ode, ua mingsa minggni namgipa kattarangchin an·chingara saksa sakgipinni janggi tanganiko dingtangatna man·a. Maina Bible-oba agana, Mark odhai 16 pod 15-o, na·simang re·ange a·gilsak gimikona pilak dakgiminna nama kattako aganprakbo inesa agana. Uni gimin an·chingde gospel-kode share ka·na nanga aro nangchongmota. Nisoenggipa sakantikon mitela.